Kenapa kita mendengkur ketika tidur? Tahukah kamu, mendengkur ternyata lebih dari sekadar suara. Mendengkur adalah getaran jaringan di saluran napas yang terjadi saat udara terhalang saat kamu tidur. Suara ini bisa terjadi pada siapa saja, termasuk mahasiswa yang sering begadang. Posisi tidur yang kurang tepat, hidung tersumbat, atau amandel yang membesar adalah penyebab umum. Tapi tak hanya itu, kebiasaan seperti sering begadang, kurang olahraga, atau pola makan tak sehat juga bisa berkontribusi. Yuk, baca pola hidupmu. Mendengkur bukan hanya soal suara. Terkadang, ini bisa jadi tanda serius, seperti sleep apnea atau gangguan pernapasan saat tidur. Tidur yang terganggu juga bisa menurunkan fokus dan produktivitas, yang pastinya memengaruhi prestasi akademikmu. Cobalah tidur dengan posisi miring, jaga berat badan ideal, dan hindari makan besar sebelum tidur. Jika mendengkurmu parah, konsultasikan dengan dokter untuk penanganan lebih lanjut. Perubahan kecil bisa membawa dampak besar pada kesehatanmu. Jadi, sekarang kamu tahu alasan di balik mendengkur dan dampaknya. Jangan lupa bagikan info ini ke teman-temanmu, biar mereka juga paham pentingnya tidur berkualitas. Follow akun kami untuk lebih banyak tips dan pengetahuan menarik lainnya. Karena belajar tak ada habisnya.